Тутар Республикинчи Аксу районне кӗрекен Кивӗ Саврӑш ялӗ Саврӑш шывӗ хӗрринче вырнаҫнӑ. Кунта манӑн анне Ольга Александровна Охотникова ҫуралнӑ. Ача чухне ҫуллахи каникулсем вӑхӑтӗнче эпӗ кашни ҫуллах Анат Кама хулинчен яла кукамай патне хӑнана килеттӗм. Мана ял ҫыннисем чӑвашла калаҫни килӗшетчӗ. Пуринчен ытла хамӑр тӑвансемпе паллашма юрататтӑм. Кивӗ Саврӑшӗнче ҫур ялӗ пулӗ пирӗн тӑван тиветчӗ. Кукамай Софья Андреевна Афанасьева халӗ Анат Кама хулинче пурӑнать. Мӑшӑрӗпе вӗсем ултӑ хӗр ӳстерсе ҫитӗнтернӗ. Кукаҫи Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ, Берлина ҫитнӗ, Рейхстаг ҫине алӑ пуснӑ. Тӑван яла таврӑннӑ чухне кукаҫи хӑйӗн хӗрне, манӑн аннене курать. Юратнӑ тӗпренчӗкне хыттӑн хӑй ҫумне чӑмӑртать вӑл, килне ҫитичченех йӑтса каять. Унтанпа нумай шыв юхса кайнӑ ӗнтӗ. Хура-шурне сахал мар чӑтса ирттерме пӳрнӗ кукамая. Халӗ Софья Андреевнӑн 21 мӑнук. Мӑнуксен хӑйсен 28 хӗрпе ывӑл ҫитӗнет. Лешсен икӗ ача ҫуралма ӗлкӗрнӗ. Ҫапла хунать кукамайӑн йӑхӗ. Хӑй вӑл пӗлтӗр 100 ҫул тултарчӗ. Ҫак сумлӑ уява паллӑ тума пӗтӗм тӑвансем пуҫтарӑнчӗҫ. Кукамай пуринчен ытла хӑйӗн аслӑ хӗрӗпе, манӑн аннепе, пӗр чӗлхе тупать. Аннерен пӗтӗм тӑвансем пирки ыйтса пӗлет, вӗсемшӗн яланах кӗлтуса, пурне те пехиллесе пурӑнать. Пирӗн ҫемьере кукамай пил памасӑр нимле пысӑк ӗҫ те пуҫӑнмасть, инҫе ҫула никам та тухса каяймасть. Софья Андреевна пирӗншӗн Турӑ вырӑнӗнчех. Ӑна ватти-вӗтти юратса юп курса пурӑнать. Хамӑр ҫемьере тӑнӑҫлӑх, ҫураҫулӑх, кукамай кӗлтунипе пулса пынине ӗненсе тӑратпӑр эпир. Кукамайӑн шӑллӗ Сергей Андреевич Пильщиков Кивӗ Саврӑшра пурӑнать. 80 ҫула ҫитсен вӑл ӳкерме пуҫланӑ. Виҫӗ ҫул хушшинче Сергей кукка 300 ытла картина ӳкернӗ. Пит мана юрататӑп ӳкерме. Юрататӑп. Ӳкерсе пӗтеретӗп, пӑхса тӑратӑп, савӑнса тӑратӑп. Савӑнӑҫлӑ вӑл. Интерес, азарт. Чӗлӗм туртса макӑрса ларни мар ӗнтӗ. Пирӗн тӑвансен килӗнче кашнинех Сергей Андреевич картинисем пур. Хӑй патне килнӗ ҫынна кукка нихҫан та парнесӗр кӑларса ямасть. Ҫав пӗртен-пӗр мӗне ывӑл ачан ывӑлӗ пур ӗнтӗ, Максим, мӗн. Пӗлем вӗт Оксана. Максим калать, асанне, асатте, эсӗр ҫын сана ним те туман тет, лайӑхран урӑх тет. Эсӗр ҫампа нумай пурӑнатӑр вӗт тет. Тӗрӗс калать вӑл? Ҫав ача пире. Конечно, тӗрӗс калать, акатӑр. Ҫынна усал туса савӑнаҫҫӗ хӑшӗ-пӗри, ун пек мар. Пирӗн те лайӑх тӑвас килет ҫынна. Сергей Андреевич нумай ҫул хушши ялта клуба ертсе пынӑ. Ҫын ҫинче ӗҫлетӗн пулсан санӑн пуриншӗн те тӗслӗх пулмалла, тет вӑл. Ҫавӑнпах пуль сывӑ пурнӑҫ йӗркипе пурӑнать. Эрех-сӑра ӗҫекене, пирус туртакана кӑмӑлламасть. Сывлӑха пӗтерет-ха вӑл. А мухмӑр мӗнле ҫунтарать? Вӑл ачике ҫунтарать вӑл теҫҫӗ. Ҫавӑнпа пӑрахас тесе пурӑнас килет. А вот кукамӑшӗ манран малтан ан вил тесе вӑрҫах тӑрать. Пурӑнмалла-ха ман. Ӑна ҫитес тесен тата 18 ҫул пурӑнмалла, аппана ҫитес тесен. Хӑйӗн юратнӑ мӑшӑрӗпе Юлия Акимовнӑпа 64 ҫул пӗрле килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ вӗсем. Пушӑ вӑхӑтра балалайка каласа ӗлӗкхи хаваслӑ вӑхӑтсене аса илме юратаҫҫӗ. Туртать, йыхӑрать хӑй патне анне ҫуралнӑ ял. Тахҫанхи авалхи несӗлсен сывлӑшне туйса тӑратӑн ҫак ҫӗр ҫинче. Темле асамлӑ хӑват парнелет вӑл, пурнӑҫра пархатарлӑ пулма, тӗрӗс утӑмсем тума вӗрентет.